malih sané mangkin wénten mapimatur Ida Hyang Ismaya. Wénten minakadi atur Hyang Antaka sakadi asapunika, Aji. Titiang puniki ampura, Aji. Nénten, nénten titiang purun ring sajeroning wénten minakadi atur Hyang Antaka. Samalih ring sajeroning Ida Hyang Antaka ngentos minakadi linggih madeg agung yén bagi Isunia Loka, Aji. Napi malih Hyang Antaka Déwa Ratu Agung ngangkenin ring padéwékan paling patut dini di jagaté, Aji. Ring kalaning wénten minakadi jagat puniki sané kebos sapunapi ring sajeroning ngénter jagaté punika, Aji. Ané gumanti ngelah ané madan pangrasa, ngelah ané madan pikayunan, né suba pangatuari laksana Hyang Antaka. Inggih Aji, malih titiang matur majeng ring linggih Aji. Mangdane Aji tatas sauninga punika sane uningang titiang Aji. Titiang taler putra Aji. Inggih Aji. Titiang puniki boya wenten tios Aji. Taler putran Aji, titiang Aji. Mawit putih taluh kembang. Yen bosang mangdane Aji taler Ida Tata Sumi. Ritatkala titiang mas puniki boya wénten tios, titiang buin saking putih taluh punika, Aji. Rasa gumandang. Kayu. Yén yukti sakadi asapunika, indik pikayunan manané Aji, mangda Aji malih mapikayun sangkaning manah sané suci, Aji. Boya wénten tios punika, Aji. Taler titiang mangdané ngantos ring sajeroning linggih Aji dados mangaku. Irika ring sunya loka ngéter jagaté, Aji. Durus, Aji. Aji, durus Aji mapikayun, mangdané ngicén sané mawasta singasana, ngicén sané mawasta linggih, ngénter titiang, Aji.